ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay nga inawis nak dito itersina ni kagawad ko anang tataba daw. Pag meriendain nakkaday. Pag meriendahin nasasawam, naglain ka nga eh. Oh, anya tigatangan yaw. Adalang man ipabasak ka ni Kwarag. Ha? Pagbasain na. Kitaik, no talaga mo't lang ang nalain kang agbasa. Oh. Anya ngay nga ro ti pabasam ken kuana. Kwarag. Basa man da ito'y nakapigkay, dito'y tersina ni Mari Kwanag. Ayan na tibasak. Da ito'y na ito daw. Dim sursuruan Mari Kwanag. Bay, mabasahin na. English samot na itaw. Medyo nakapuyak iti English kahit. Kuarog, saan nga English dayta? Ha? Dim mo basahin? Amaw. Kit basahin nga rutin Ay na, apay aya ka ba dong apilitom nga agbasa ni Kuarog no di namot ammaw. Day, kasano kumasaan na nga amaw? Kiptanon, saan na makabasa? Kunana di tao'y, bawal ti umutang. Nagla ka. Ha? Ay usto di pampanunutan. Dandanik na pugtuan. Dakay lakamalay, no apay ni Kwarog ti pinagbalin ni parente nga chiptanod. Na, apay anak ko nam dayta. Kaya di naman ang mutagbasa. Di na mo ayamag. Ay na, pulos asaan na nga amaw. Kahit anya ko mga rodeta. Siya ka, siya tirumbang ngagbalin na chiptanod. Tapay anak ko nam dayta. Kaya na, tanalay nga gayam. Nalaing kaya mag. Ay saus, narigat lati agsasaw tuyan. Nalaingak, isuan no addaman tirumbang ngagbalin na chiptanod. Awan sa balay, no sana siya. Siya, tuyan, nangingmaw. Talaga nasiglat kayo atanod ako raw. Natiliw yung tatakaw iti manok iti rabi. Walang kay. Pinagtitinulungan mi kadag iti tanod kao. Saan kami anat naturaw? Ay rumbang laang Nagbantay kami talaga. Idinadlaw mi nga dan diag tatakaw. Kinahamat may. Ay, kasta ati tanod. Uray no adda nalabusan mi ahway tlide ken kapray. Na, Saan milatta asinarda nga nakinahamat diag tatakaw. ay, nagtuturod kayon. Aging ga nakamatan min diag tatakaw. Limaban pa lang. Anya nga iti naramid yaw. Dinanog ko Lumaban gayam Ay, nagturudin at chiptanod. Siyempre nagpabaka kaya. No tinuradan lang ang kail. Awan ti makatiw kanya. Anya mo tayo chiptanod mo pare. Di na mo tagbasa. Na, di mo mo't ibagbagat ti kasta paray. Naglaka lang, di na pa mo basahin. Ay, uray di na mo tagbasa ta nagagat ken naturod. Naturid ay abay. Apay, di mo na damag iti rabi ang nagrondada. Chismis lang na kita pare. Natiliw da diag tatakaw iti manok dito kabildatan. Dahil talang naturiday. Nalibtak at chiptanod ni Kwarog. Siyak pare, uray pa'y kasano karigat, kabailak abasahin. Malaki mo, iti grade 1 tayo. Ay, amok asikat ti kalalaingan nga agbasa iday. Ti chiptanod, rumbang ang nalay ngagbasa. Kasla adda kayat mo asawon na. Ay kat naglaing ka nun nagits mo ti bagbagak pare. Apay, kayat mo ti agbalin at chiptanod. Ay na, naglaing ka pare. Kasta talaga ti kayat ko mapasama. Amin ka di maray, na pagsasaritaan mi ita iti barangay hall, asukatanan ni Chiptanod. Ha? Ni Kwarog? Sukatanan? Isumati ko na ni Kapitan. Ay, apay ngay ang masukatan. Kat mayatmat ni Kwarog kas Chiptanod. Pagbigyan tayo man kano ni Kabadong, ta ibagbagana kat nga iso tinalaeng. Ay, awan lat amok ang nasaya at mapasamak marikwanang. Sana nasakit tinakam kao. Ngunit tataba dong tagbalin na chiptanod ang kail. Ay, rumbang laang Barang nasaysaya at taon. No iso ti agbalin at chiptanod ti barangay. Isumati ko na. Nalalaing ka nung nga adayong ng itisi ka. Ay, yaminay. Talaga nakapuyak ng agbasa. Ay talaga ngamin analaing nga agbasa ni pare ba daw.
Ang nalay nga agrunda. Uray alalya, jak kabutang. Ay, day takot ti pagbilibakan ka kaanakan. Sige, pagbigyan tayo ni Tata ba daw ngagbalin at chiptanaw, no day tatikayat na. Di siyak itan ti Chiptanod tuyang. Kabaalam, tagbalin at chiptanaw. Ay kat siyempre dahito ya kinalaing ka. Yaki din kabailan. Ay sos, badong, narigat tagbalin at tanaw. Day tanto ki di chiptanaw day. Anya ko matinarigat. Nalakalaing tuyang. Basta amom tagbasa ka nagbilang. Sige man, kitaan taman no kabaalam mo lang tagbalin at chiptanaw. Kunakman no agronda kayo ita, kabadong. Madaman nga grunrundada maray. Ang tugawak lang dito tersinam. Taurayak dagiti pinagrunda. Asino dagiti pinagrundam. Dagiti tanod ko Kano nagaduda. Yaki di ibaunay. Simurot kamot kuman tas si kangaro ti chipda. Di ta ka nagkamalay maray. Tichep. Aguro uray lang dayta. Iti i-report dagiti adda ti babay na. Kastaya, ni kwarog ide kat sumursurot nga agrunda kadagiti tanod na. Sa bali ak nga raod. Sa bali ti agtartaray dito'y panunod kaw. Gagangay itinalaing nga tao. Mare, nimot pari badong day ta agur urok dito'y tugaw dito'y tersenam. Ay, di tamot tin anaturog. Kunana nga inururay na dagiti tanod na anagrunda ide rabi Kayat mo asawan, saan ang nagrunda ni pari badong? Saan, Maray? Na, kasano at chiptanod day ta? Sapay aldawan, di mo tinagrieng taagawid kuman. Ay, kababain alablabsan dagiti tao anakanga nga anakaturog. Dito'y paymat nga rod sangwanan ti tersenam. Riingak san, Maray. Ay, makapirdi iti view. Di ka lamapain. Naturog ka kiday ni Jesang wanan titirsina ni Marikwanang. Pagbainak kumangay. Kay saan ka mo't kanugayam anapan nagrunday di rabi ay? Imbaon ko nga rod dagiti tanod kaw. Saan ka makauawat aya? Ay, wan gayam. Ayan na nga, di honorarium mau. Awanan ti bagas kan sidaan. Ay, wala niya. Nas ka na maawat ka, di honorarium ka. Ay, mapan ko alain, kani parinteng. Tiaramideng, mapan ka pala ang umutang, kani marikwanang. Umutang manan. Ingkan, kano saan nakakayat a pautangan. Ibagam tinagan ka, kaskip tanaw. Kasano ko maapautangan ka, Mare? Kadi pa'y naanaksayan tinagadong nga utang mo. Di na kayat apautangan. Oray ibagak anibadong konti chip tanaw. Ay uray pa'y. Narigat mo't ano malugi da ito'y tersinak. Nungay ibagak anaungat ni badong kaw kas chip tanaw. Kanaungat lata Anya ko mga itipagbot ngak. Agwala ni badong kaw. Agwala? Chip tanod nga agwala? Ha? Adayamot kasta Ay, inak ibagakin ni badong kaw. Di na kayat apautangan. Marikwanang, agsarita taman. Apay ka badong. Agungungot ka maut. Nasaya, tamadlaw mo ang makungungita. Tatalaga ang makungungita. Apay nga road. Anya ti basol ko. Apay asaan mo ang pinautangan ni tuyang kaw. Talaga gaya, managipulong kan ka. No anya ti imbagak, iso ti masurag. No ibagak ang pautangan ni tuyang kaw, naskay na pautangan. Nagturay kamutan. Uwi na, chiptano da nga rin. Saan aga puta si Kati Chiptano, kat maaramid mo latan ti kay kayat mo. Kaya't mo nga agwala nito'y tersinam. Ha? Ay, sus, paysunan. Ay, una yan ni Kabadon. Ay, buungan ng samot na titagilakong. Ay, isan da kalabdan. Kaya't ko ti makipin na tayo. Tal na ka kadi. Siyak da ito agan anawakan ka. Ay, si kamot gayang paray. Kanya ngay nga ron. Sino kumati mga nawakan ka nusan asyak?
Apay nga agwala ka dito'y tersina ni Marikwana. Nakaungetak, tasan na kayat apautangan ni tuyang ka. Ay ipukpuk kaw mo pa'y kano asi ka ti Chiptanod. Iso arumbeng apautangan na kayo. Kit punumit paray. Awan gayam kortame. Awan kwartayo kan ni Marituyang. Wayne, iso nga alakaw, di honorarium ka. Honorarium. Manupay lang aldaw mo ang nagbalin a Chiptanod. Alaam ti honorarium maaw. Apay, saan na mabalay? Lukundak sa amay. Inaramid na katsiptanon, ita, diyo ita honorarium ka. Yay. Ay, aglalaban tayo na nukas na. Ay agtalnakan day. Ay mare, saan ang mabalin nga agbalin at Chiptanod ni Pari Badong? Ay talaga amaday. Agasam man ti inaramid na dito'y tersinak. Nagadaw adi botelya alakom anabuong. Tinukol na pwede kayo nga istantake. Ay sos, nakaungungat. Kanabiit nga agpudot ti ulo ni Pari Badong. Kasta aya mo tigalad ti Chiptanod. Ay, ti Chiptanod, nalaeng nga agpasensya. Kan imbes nga agwala, iso ti aganawa kadagiti agwalwala. Isumot day ta ti amok, takasta ni Kwarog. Isumait, ang ni Pari Badong, di napahikayat ti agrunda. Wen ta ibabaon na laang nga dagiti tanod na nga agronda. Ket iso, agururay laang nga nakaturaw. Ay, saan akasta ni Kwarog? Kawan, sumorsorot ni Kwarog ang mapanagronda kadagiti tanod na. Ken talaga nga awan kabuteng na. Saan anasaya at tigalad ni Pari Badong? Iso nga isubli tayo ni Kwarog at Chiptanod dito'y barangay. Is-istoryaan da kan di Tarwar Badong. Tapay ko mga istoryain dak. Saan ka no anasaya at ti ugalaym kas Chiptanod? Na minsan naglangan nagwala dita tersina ni Marikwanang, saan ako na nasaya at Chiptanod. Kay isumat tinangag ko nga istoryaan da. Binuong-buong ko lang dagiti tagila ko na, dakas akon. Nangagkaw asaan ka pa'y kanong agron-ronda itirapay. No dahi tatis istoryain da may papankanyak. Sige, agrunda akon. Inton rabimot lang, agrunda ak. Panagnakak man na siya, ti katutuladan at Chiptanod dito barangay tayo. Ay na, nagmayatag silaw ititukak itaas lagang kay. Nagadutin na tiliutan. Uwan nga rad ka nakan. Sige. Kukak kayo lata akukak. Tatiliwan na kayo ni Kwarog. Ang kail, datawi jayaw. Ewan, sino nga taday jay? Nutanod na kita. Apay ngagmay may sangay. Ay, ang mga noomay agsilaw apadata. Ay abanta ng kail. Di ay abamaon. Sige. Kukak! Kukak! Timalyawang kail. Umaysan dito'y ayanta. Umay nga, timarayon. Ay way, apay nga timaray. Kukak! Kukak! Ay, Kukak! Ustin! Ad-adan anapabot nga. Ay, Badong, di kamot agkiraman. Agan anukan. Kukak! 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 Ha? Ay, sos! Sinarak ti spirito ti tukak ni Badong kaw. Kukak! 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 Na. Papanamaw! Kukak! Ay, sos! Aglag-tulag tumutin ni Badong kaw. Agbalbalinan na tukak. Ang kail, nimit gayam tatabadong dyan nakita tayo dirabi ay. Ewan nga rod. Ay na, napabot ngan unay, hindi nagkukak ka. Ay, jak mating gagara binot butang. Napanmat gayam ka no nagrunda ng agmay-may sa. Apay ngamin na nagrundang agmay-may sa. Inda ulwan na kumadag iti daduma atanaw tapnad na kaduhana. Ay, kwa, inta alawan ni Pari Badong. Kaasay, no kanayon latan nga agkukukak. Wano aglagto-lagto. Unang kail, kaasimot ni nana tuyang. Ay, nabanog ako ng kail. Sinalaan tamutain kan kinankantahan ta ni Tata Badaw.
Ngam kukak latamot ako kak. Wan nga rod. Awanan ti mapanunot ko awagas. Kukak! Kukak! Ay na, Kapitan. Diyo ko na nabaybay anyo ni Badong ko nga ang kukoka. Kukak! Maray, nakita ba? Inaramid minti amin ka ni Kwarog ngam awan lata. Uling raud. Kukak! Ay, ada pang panunutan. Kukak! Isun sa ti kasayaatan a solusyon da ito'y aparikot. Anya da ita, Kapitan. Kukak! Adubun tayo ni Pari Badong. Ah! Mayat sa. Anya nga dugwain. Nagkunay ti dayta. Agpipin na tayo na nukas na. Ay na! Mayatan ni Badong ko, Kapitan. Ay, naimbaga na. Ay, mabigbig na kami paray. Peki din na san ngay. Sika ni Parinteng. Kat si Kamay ni Kwaraw. Oh, Mayatan ni Tata Badong ang kail. Ay, narigat gayam tagbalin na jiptanod paray. Delikadaw kung nakabutbuteng. ay, una. Nalakaayang amin ti agbalin at chip tanod. Isungay sublikon kung ni Kwarog ti panagbalin na jiptanod dito barangay. Ni Kapitan Enteng. Tuyeng! Umay ka man dito'y! Nay, apay manan aya. Inananom da ito'y radyaw. Saan mo itong gagunay? Na, nagdengagak laang mat iti drama. Pinirdim sa amin tayo. Uray agrarigla ko ma, awanay. Ay katawan bateryanan igatangam iti baro a baterya. Kahit siyak maninti gumatang. Tunggal maibos ti baterya na, siya latan ti kanayon na gumatgatang. Si kagayam taday gatang na. Ay naumakaw. Nood ako matibi dito'y balay. Bateryan to, pay awan may gatang mo. Day tanto laki din tira. Ay, agpanunod ka man mo ito yan. Nukasan nuta makagatang iti tibi. Siya kidain ti pagpanunutam. Kiwi na. Kasi ka tinalay nga, agpanpanunod. Ala, agpanunod ka. Rugyaman. Marikwanang, anya ti problema ni Marituyang. Tanakapanimid mo't di taigid ti tersenam. Jakman amukin kwa na Mare, no anya launa yun ti pampanunutan na. Ay damagak man. Marituyang, adan samot problema. Ay, adda nga road maray. Kat ibagamon bareng matulungan da ka. Matulungan da nga ta. Bareng matulungan da ka. Saan ka di adagiti agkukumare? Katrumbang agtitinulong. Ay, sabagay mutkit di Sapay ko mga raw ta matulungan dak. Ay, amuyo ko kumaray. Problema. No kasano kami amaadaan iti tibay ken ni Badungkaw. Na Na, oray matday ta oray la naggidan kayo ang nagkataw. Ay. Kunak man no matulungan dak. Siyak to, pa'y katawan tibik. Matulungan ka kidain. Maray, saan mon nga arapaapon ang maadaan iti TV? Tauray da kami kaninteng, awan mat TV may. Kaya't mingarod kin ni Badungkaw ti maadaan iti tibay. At da kwartam. Kano nangina ita ti tibay. Awang ngarod maray. No kasta, saan mon nga arapaapon ang maadaan iti TV? Ta saan na mapasamak dayta? Kas karina aya ti maadaan iti TV ita apanawaw. Sige, lumaban ka. Kalaban ng dagiti kontrabida. Ganyan, laban. Ang Ay, don't disturb me. Agbuy-buya ak. Agbuy-buya kay tiyan niya. Ititibi Anya ngay kumati buyaek. Awan mat makita ka TV dito sa halas yaw. Pada. Data kay ni. Da iti sangwanan. Nagdakkel atibi. Awan ang kail. Adda nga rod. Dito'y panunot ko. Isu nga aglisi kakit dita ni madamati laban da. Aksyon pa iti buy-buya iti panunot ko. Sige, aglaban kayo. Yay. Anya ti mapaspasama kanyang kailantay. Ne, apay aya. Nakitak dito sa halas. Kuna nang agbuy-buya iti TV. Idin to tawan mat TV yaw. Ay na,
Bay amon ano kastana. Agim imagine nga da TV di tasalas. Simot ni Uncle ko no kasta. Ay, anya nga ti maaramida, kwarog. Kat awan mo't nga rod ti maigatang iti TV. Pare, nabuyam ka di jay pelikula idirabi iti TV. Naglaing jibida niya. Danog iti insagsasaruno. Kuna na. Hindi ko kinugtaran naman. Kuna na. Ay, natumba adagos di kalaban na. Apay, amo maya nga da TV may pare. Ay, awan aya. Awan igatang may kanituyang kao. Nakapuy kayo. Jay TV makit kastoy. Hop! Ay, nagdakil mo dun pare. Pero may mati pa nangiyokran mo na kita imang. Kurayalan na iwatag. Naa, kasta nga ron kadakkel jay TV mi. Kaslamutin pagsinyan pare. Dakdakkel pa ya. Ayagasin man. Ay, jak amo no kaano kaminto mo ta makagatan kanituyang ko iti TV may. Ay, awan pa'y marami dito balay. Awan radyo pagdinggan. Awan TV pagbuyan. Ayun na yan. Kanya tiraramidin na tayo tuyang. Hoy, tuyang! Dandanin ba daw? Ha? Dandanitan maaddaan iti TV. Kasano dandanay? Dandanin malpas na iti pampanunutag. No kasano ta maaddaan iti TV. Narugyakon ka. Kaya't mo asawain talagang agpampanunot ka. Kay kunang mga panunuta. Sige nga rin. Lipasam laing dahil ta pampanunutay. Pangam niya. Siguradwang mamaadaan iti TV ta. Siguradon da ito ba daw? Siguradaw. Saan mo't nga imay nagpanimid dito isang wanan ti Tersenam ni Marituyang ita? Ay, kat kinatawaan tagayam. Makapakatawa mo't nga minjay kunana. Akayat na amaadaan iti TV. Nasaktan siguro at iriknana. Ay, siguro. Ay, kat no nagngin at iti TV. Kisumat. Imbagak kan ni Inteng nga iti uray kaano man saan kami amadaan iti TV. Iso aday jay, iti laengan imahinasyon na ti pagbuybuyaan na iti TV. Naglaing man ni Kapitan no maaramid na ti kasta. Kabailan na maray, awan nga ron maigatang iti TV. Agpaili ka na natuyang. Wan kwaraw. Mapanak man mga la iti TV may kinebadong ka. TV? Ito igatang yung iti TV? Na, apay nga katawa ka akastangay kwaraw. Kat nung nagngina ti TV. Ay, amin kayo katawaan da. Kunayo siguro ajak kabailan ti mga la iti TV. Awan da kas na ti agarapaap. Mala, itulod na kun ijay ilay apangalaak iti TV. Talaga napigsa ti pakinakam mo Ayam sige, aglugan kan. Inteng! Ay, Inteng, lukatang manjari daw. Adag tok-tok-tok. Aha, amo magbuy-buya. Nagsadot kalakit din aya. Para manglukat laang itiri daw. Ay, siyak man laangan ti mangilukat. Maray, ni parinting ay. Kwa. Ay, adak dito salas. Umay ka dito. Sige, umunag ka, pare. Ay, umaya mo makibuya, Maray. Kita pare. Nagdakkel nga ulag day tao. Ulag. Ayan na ti ulag. Dita TV. Kita Awan mo ti makita ka TV, Maray. Ay, nalipatak ana ibagakan ka. Asyak la ti makakita iti TV mi. Ipanpanakil mo, nagdakkel di TV yaw. Awan mo makita. Ay, pasensyakan pare badong. Kinapudno na, awan igatang mi iti TV. Pudno ti imbaga ni Inteng. Iti panunot na laeng ti ibagbaga na adakkel a TV. Ay, kung naklaki nupod nun, umaya ko mamakibuya. Day tanjil yun. Umasidigan iti dakkel nga ulag. Aglaban da. Iyay. Badang! Badang!
Apay nga itakalaing. Kunam nga godong ka, ang nagmalmalam ka mo ijayay. Adan TV tabadong. Kitaam. Ha? Iso dahi ta nakalugan di ta nagdakil at truck? Wen, umay da i-deliver. Adan TV ta. Yes! Adan TV may! Ay, agure ka to yan. Kasano ka dakil dahi ta, TV? Dakdakal ngam day to balay ta. Aya! Ay, nagdakilan. Yahoo! Yes! Ay, yes lata. Adan pagbuyan ta. Kimita amin ang nakaruba. Ay, nasayat mo. Pati kumaadagitig ko kumare kat makita da nga adan TV ta. Ay, to yan. Nangalamay iti pananggatang mo iti TV. Ay, pinanunot ko no kasanaw pa daw. Ay, naglaing ka na talaga tuyang may lab. Ay damaray, inaribongbongan dagiti tattao di nagdakkel at TV damari to yang kanikabadong. Talaga adakkel, Maray. Wag, kano sa nga pulo alalaki tinang bagkat. Ay, una yan. Talaga ang nagdakkel no kasta. Dandani saan nga imanay di taridaw ti balay da. Ay, tidakkel aburbur siya. No nangalaan ni Marito yang iti kwarta a pinaggatang da iti dayjay at TV. Sigurado ang nangina dayjay at TV tadakkel. Ay, sigurado Damagag tuman kan ni Marito yang no kasano na ginatang dayjay at TV. Ay, mangmangag mo dahi dyan. Nangkain, ikaw, nagpigsa. Agap-gapon sa iti balay da pari ba daw? Kabarang-barong amin di TV da. Ay! Dakal. Gimatang da talaga? Unanggal. Isa bagay, dakil mo titibik niti balay. Awan may, panunot mo lang maday ta. Ay, kung bagkada pari ba dong ta ada nagatang dan at TV? Nagpigsang kail. Ibaga mamat ta sanda pigsaan, ta makadisturbaw. Jak mangag jay ibagbaga jay gumatang tanapig sa tibulyom jay TV yaw maray. Nay, basol ko pa, no di mo mangal. Pakapsutan nyo matibulyom jay TV yu Saan agaputa ka barbaro kat pigsaan nyo matitikas tauna yan. Di yung pa'y kayat. San kayo man ang makabuya, makadingag kayo man. Amo may nga adan TV yaw. Iso asaan na masapol nga ipasikat yaw. Kasano, awan pulos bibiliban nyo kanya kitay. Katawaan dakpay, idiimbagak akayat mitimadan ititiray. Kanya nga ita, katawaan dak kadilatak. Makitam ayang agkat-katawa Nasaya at nukasta. Ay, pakapsutam jay TV maray. Agtulong kami amin no napigsa ti bulyom na. Kasla pagsinyan. Sino di mawagkan ka nagbayag akin na saritam? Ay, jay man nagutangan ni Marito yang iti TV da. Na, anya? Da kami gayam ti contact reference na. Ay, delikado kayo no kasta? Kas kada co-maker. Ay, kasano no sana makabayad? Di da kayo tiyagbayad. Ay, day tangarod kat. Ay, sana mabalain. Ay. Pangalaak nga iti pagbayad ko. Ay, inutang nagayam ti TV da. Sapay kastala unay ti panangipasikat na. Ay, utang gayam. Ti dakas, kainraman na kaya. Ay. Syaklaan nga taaya ti inraman na. Kat si kagayam ti kumari na. Hindi nga ta kumari mi akuhanang. Mabalin nga inraman na Ay, sos, delikado kami no kasta. Ay, basta didak iramraman, tanalinis tinagan ko, kas kapitan ti kabildatan. Awan mabalin amang perdi iti reputasyon ko. Anggal! Anggal! Apay! Kunak nga ijay kalabarangay hol. Ay, abanak lang no adamang biro kanyak. Isong arod nga umay kayaban. Ay, dinamag mo kumaan o taon no saan day tamang birbirok. Umay ka no agsingair. Ha? Ne, nakautangam, intang. Diyak mo? Uray siyak kapitan. Kat umay daksing-singiran iti utang ni Marituyang atibay. Apay nga inramraman na tayo day jay amari tuyang. Ay, makaong taksan, kapitan. Ah. Mapan kon sa sugudan day jay ako marimay. Ay, no.
Akalma kala kagawad. Unangam apay nga iraman da tayo iti utang da. Ay, nasken akasaritak itinasaya at ni Marituyang. Kasaritan pa'y lang itinasayat. Ha? Agpipinongot tayo kiday. Ay, saan Apay ngagpipinungot tayo. Ay, agpipinungot kayo. Sana makipinungot kagawad. Kasaritak pa ni Marituyang. Bakapsutan ta ti bulyom da ito'y TV Tuyang. Nagko napakapsutam, pigsaam kit di atap numangda, oray di ta kabangibang a barangay. Tapno manggag ta jaga ayab di tarwar. Adaya! Ano Tuyang? Sada ba daw? Dako nagtumay. Di ko arong mag. Apay nga ta. Di na kunaan nga umay makibuyay titibay. Tinasaya ating kakasarita. Mayat ti buboya, ibaw na kidain. Sikan ati mapan makisarita. Apay ko araw. Ina na to yang. Papaya banday di barangay haul. Kasarita ka nun ni Uncle Kao. Nay, adda basol na. Adda, pinagbalin na kami mat ako maker na di inutang na tibay. Ay kastaya. Ay aguray ka, tayo nakayaban. Kita man, tiro padagita nakaaribungbungken ka iti inaramid mo. Pinagbalin mo ako maker iti utang mo. Ay nakapitan. Abaya kasta ti panagkita da kanyak. Kas dalamat ngumer-nger-nger alyawn. Talaga ang makaungot kami iti inaramid mo. No. Saan? Agtal na kayo, kwaraw. Kan kagawad ko anak. Saan maala iti pudot ti ulo dito'y. Kasarita tayo itinasayat ni Marituyang. Ta amok adenggen na tayo. Katuan mo't nga main. Ibagamot asaan dak akuskusilapan kapitan. Kas lamo langal ngalun dakon asibibiyang. Sungarod Mari. Tapnusan kami ang makaungat kan ka. Bayadam adya utang mo. Isan da kaming eramraman nay. Alawunan, bayada kun kapitan, di daklaguraan. Ibagam asardengan dakaon. Sige. Sardengan yon ako silapan ni Marituyang. Tuyang! Umay ka man dito. No agayab ka, kas kalasig siguro. Ayan na dyan TV. Insoblikon, Sabi nga sublime. awan gayang pagbayad ta. Dahil ta tinapanunot ko awagas. Tapno sa andak nga may singiron, dagiti nakautang nga. No kasta, awanan ti pagbuyan ta. Ay katawanan na. Ay, tuladag langan ni kumpare ngayon tayong. Agbuyay ti panunod na. May mayatan ti kasjay, tapno menos gastaus iti kuryentay. Ni Kapitan Enteng. Ay natuyang, nagmayat ti agkapay. Nangrunan no dati napay. Inutang ko lang kin ni Marikwan ang day takapikan asukar. Imbag man ta pinautangan na ka. Kino nagadon ti mangibagbaga saan nga agpautang day tabak. Inistro kak gayam. Kanya man nga tinaramid mo. Inteng, saan ka nun nga agpautang ni Marikwanang? Ay kit di tayo mapilit no di na kaya tagpautang. Iso ajay honorarium mo, inton maawat yo. Iyawid mo adagos tanay. Awan aminan dito'y balay. Siyempre Apay nagkunamot kan ka ajak yawid adagos. Ay, amangad no kompormento man ti pangigas-gastusam. Pangigasto sa kumangay ka awa mo bisyaw. Malalala. Inakun iji barangay haul tanay. Aldaw na. Ay, di honorarium mo di mo liplipatan. Iyawat mo adagos kanya. Maribanan, amom kaday no asino itanti kapipintasan dito'y barangay tayaw. Day, adda ayamat kapipintasan. Kunod da mo, nabayagan na. Ammo kon mare. Ibagam asikati kapipintasan dito'y barangay tayo. Saan mo't amaray? Jak lamabainan amang ibaga iti kasta. Kat saan mo't apudnaw? Ket, asino nga ron ti ibagbagam akapipintasan?
awan sa balay no saan ani marikwanang. Aya, Nay, apay, saan ka mamatay nga iso ti kapipintasan? ay kat mamati ak amare. Wen, pudno day takinunam. Talaga anapintas ni Marikwanang. Kapipintasan ko na mata. Ay, wen gayam. Kapipintasan. Ay, ayang gayam ni Kapitan Maray. Nasapaan na pan ije barangay hall. Alaan da ngamin itaket ti honorarium da. Ah, iso mo lagayam anasa paanapan. Ay, Maray, manungay mo ti maala na. Ay, jak mo amare. Tako na damat ang imato kano ti honorarium dagiti o opisyal tayo. Ah, ay na, ay, nagmayatan ngay no kasta. Malamaray, panawan ka pa'y nga ro dito'y arubayan niyaw. Tama pa anak man, iya'y laawd. Na, apay maray, mapan ka dita barangay hall? Yes, naragsakak ang gail. Sika ngay. Ay kun naragsakak mo't Agam urayan mo't ni Antim to'y kaaw-awat ko nga honorarium ko. Ay, sika may tanggail. Ay, sigurado nga urayan ni Antim ije balay. May katagawit ka nga rutin Una, sigurado. Nakabanikas manan ni Antim. No jak yawid day to'y honorarium ka. Ay, Kapitan, mabiit lang. Si kamot maray, papanam. Ay, tayak pa'y amagmag na, Kapitan. Agpadaya, agpalaod, agpaamyanan, agpaabagatan, nakngamawan lata. Apay apumanag na ka? Ay, kasyan na kuma, Kapitan. Kasi kami talaga hindi ba dong ka? Ay, nauna din. Apay aya? Kasi kami nga raud. Apay akaasi kayo? Agasam tawan bagas may. Awan si Dan may. Ayawan namin, Kapitan. Kaasi kayo talaga Ay, Kapitan, daka di kwartam dita. Ay. Ipabulod mo na kanya, tabayadak tumula dagaws. Kwa. Sige mo na, Kapitan, pautangan na kaun. Kasi kami matkin ni Badung kau. Kasanaw, no matay ka bay. Natakonsensya, nakpay mo. Sige. Pagguduan tan, dahito kaaw-awat ko nga honorarium ka. Ay, agyaman na, Kapitan. Ay na, nagdakil at talaga dahito atulong mo ka na kamay kin ni Badung kau. Honorarium. Unay kamutin. Kadadang ko pa'y laang umato do ti agdan, nakatapayan ti imam. Ay, awanan ti adu asao. Yawat mo ti honorarium mo. Ay banang, pagtugawin na kumapay mo't Ay, yawat mo kit din. Uray mo't apumudot iti bulsak Day tala daw-dawatan mo't yamom. Nasaya at mo. Aguray tabilangag. 1, 2, 3, 4, 5. Kwa, inak agkapen, babalen. Enteng, aguray ka. Apay? Kurang dayto inyawat mo nga honorarium mo. Kwa, Anya ako ay makaungutak ngay. kastoy ngamin, Agpalawag ka. No di mo kaya't amapan ko alaan di balunat ka. Kwa, nasabat ko ngamin ni Marituyang. Kat? Apay no nasabat mo? Kaasida ka no ka ni Pare Badong. Awan bagas da, awan amen. Kat imutang iso nga impautang kunji kagudwa. Impautang mo? Bayadan na kano adagos. Ay, amaw nga agbaybayan iti utang dadya atuyang. Sus, delikadon da ito asermon. Ay na, winan to 3 na kamanon. Kwaraw, itulod nakman ijay ilay. Ay, katuna na tuyang. Ay, adagayam ibagakan ka. Aw, anya dayta. Kanayon adita tersina ni Marikwa ng tipagat-gatangan niyo Wine, andangin ngina tila ko na. Ay, sa bagay, tapuro original mag. Nalaklakay di sa bali at Tersina
Uray ta original mag. Jay lako dagiti sa bali at tersina. Lokal dagijay. Kasta ka day. Wun, patsin na kwaraw. Kan maysa, napintas ni Marikwan ang apaggatangan. Kaya't mo ka di asawain. Napintas na tersina na. Napintas, jay langan ni Marikwanang. Kaslasan may? Kanayon mo ta nakamisuot. Napintas. Kaslanto pa'y artista. Mala, aglugan ka nga rudahin, tay tulod ka ni Jay Ilay, tani aldawain. Ayunan niya. Ay, mapanak gumatang itinaimas asidaan may kinitatam aba daw. Uy, ando siguro ti kwarta mitanya. Ay, adda na utang kaw kinde kapitan. Dito yung paggatangan ti karne, tinagsardengan ta. Wen, tadito iti paggatanga. Ayun kayam. Agtungpal kayo akanayon kin ni kapitan ano adda ibilin na kanakayaw. Tapay mo tanak ko namday ta. Ay kat siyempre, nasingpo gayam. Man nakaawat kan nataraki a kapitan. Wow, italangan ang kuday ta manipod kan ka, ananatuyan. Ibagbagakla ang tipod na kwaraw. Mas dawak man. Takilat ka mo na nagbalin anasaya at kini Uncle Kao. Ah, sa anak ka di anasaya at iday. San may? Sa baliitan na. Paborito kun ang kapitan ni Kapitan Intay. Kinuna ni Marito yang daytaken ka, Maray. Ay na, wen Maray, sika kano ti kapipintasan dito'y barangay tayo. Ket, imbag ano na mati kamat, Maray. Ay, wen apay ko maajak patyan ngay. Anya pa'y ngay ti kunana. Kunana pa'y kat sika kano ti kaanusan kan kasisingputan akagawad. Nagmayatin adinggan. Oy, si Kalakay! Agbayad kan iti utang mo! Di ka la mabain alabas dito tersina kasaan kamot nga rod nga agbayad. Mare, pinagsasawam mo tanjay lakay. Kasanaw, nagbayagan jay utang na ngaging gayta saan na pa'y abinay bayadan. Dakkel siguro ti utang na kan ka. Ay, Maray, 150 pesos. Na, ay una yan Mare. Binugkawam mo't tanjay lakay. Sana ka basta-basta agpautang, Maray. Amumot day tangaw galayk. Kuna kaano agpapautang kaitan. Ay saan? Apay ko bang agpautang akngay? Ay, awan nga rod Jak makautang ita. Ay, agawid kan, Maray. Dah. Ta saan ka pautangan? Ay la! Na yan nabusog ko to yan. Kastoy ko makaima sa kanayon ti sidainta. Laglagi pa, nga inutang ko kin ni Kapitan, tinggatang ko itinaimas asidaan ta. Riri ka ngamin ariray, makauma ka. Ayunay kamutin to yan. Tila magpagut-utanga mon. Kapitan, naiturad mo nga utangan. Nadamag ko gayam ang naawat ng ti honorarium na. Ni manan Marikwanang inutangam iti kape kan asukar. Ay nabadong, uray asinaw, nalakaklaang ti umutang kadakwada. Taamok no kasano ti style ti umutang. Sano ang nautangam ni Parinteng? Kan Marikwanang. Kat saan da ngagpapautang da kita? Ay, marurudak. Saan nakit din a pinautangan ni Marikwanang? Saan na ka pinautangan? Saan ka noon nga agpapautang? Kanayon nanto pa ya pautangan ni Nana tuyang. Kasta aya. Unantay, agsubli-subli ni Nana tuyang nga umut-utang iti tersina na. Madin sa ti kastoy mapaspasamak Tauray mo't nga uncle mo, inutangan na. Ay, isumot lagay mga imbaga na nasingpot ni Uncle Kao. Tainutangan na mo't gayam. Ay, tapno makautang. Ibaga na anasingpot. Ang kasano nga tamutan ngay no oras ti panagsinger. Maibaga na pa'y lang at adagita. Inteng, singiramon ni Marituyan. Ay,
Isan pa ang nagbayad? Ay nasken asingiram tapno agbayad. Saan ko mamutin na masapul asingir-singirin? Makaamo ko mga agbayad mutin. Ay kunak ngamin kan ka. Adi na ammo ti agbayad. Ay, isumot di lumabas dito'y balay. Day. Wen nga agpaiso. Ala, ing kasingiranan. Diyak pa'y mo ugalit ti agsingir-singir iti pautang. Ing kan tanay awanan kwartata. Sige man langan. Ay Marituyang! Mabit laeng! Nay, apay kapitan, anya ti bagam. Ay maray. Apay nalipata maon. Ti anya kapitan. Jay ngay utang mo kanyak, idi napalabas pa'y abulan. Ha? Agsingir kamot adagos. Na, medyo nabayag mo di utang mo. Iso anas kan abayadam mo tin Ay, saan ka nasaya at kapitan? Awan babain mo, singir ka la asingay. Na, kaguran na kun ita, ta siyak ti agsinger. Si kansan ti kalalaadan a kapitan a nakita. Yay, ay, Saan kan taon ngay butos? nangigmumot siguro ti imbaga kanyak ni Marituyang. Ay nagmadilakit din ti panagsasaunakan ka. Kaya't kung agungat nga, saan ang takababain? Bayam, mapankuntuman kasarita ni Pari Badong. Kanya kumamot ti maitulong ngay ni Pari Badong. Ay kat ibagak abagbagaan na ni Tuyang na. Saan anasaya at tikas dyan nga ugali na? Agbayad kayo iti utang yun Saan kayo ang mabaling o masidag dito oy? No saan kayo nga agbayad? Kumare ka na pintas. Ay, agbayad kayon kunak na Kumare kwa ng anagsiksay ka na anaws. Na, ay, Marituyang. Si kamot gayam dayta. Wen maray, itay kapay ngamin nga agong ungod. Iso ang nagpaigid at basay. Ay, kasanaw, dagito'y nakautang dito tersinak, di damot tin agbayad, labas da alabas, awan babain da. Oray tanapintas ka malat. Wen gayam, oray si kamaray, kat dakkel mo ti utang mo dito tersinak. Anya mo ni seksi ako mari ko na umutang ako mapay ka. Umutang ka, kat saan ka pa nagbaybayad? Agbayad ka pa ibot Na siyak matan ti ung tamaray. Iwarwaras ko pa iti sa bali napintas ka. Kasta ka din kanya. Nagkuna nga ngayon kay warwaras napintasak. Ha? Ibabawik nga ro daun. Si kanti ka papangitan akagawad. Nagsungit ka lang nga ro daun. Nagalas pa ito halaym. Iwaras kon to pay. Tapno awanin o may gumatang dito'y tersinam. Pari Badong! Pare! Umay ka man biit! Apay maray. Ay, pare! Bagbagaam mat ni Marituyang? Apay, kanyo tinaramid na. Kat no idising-singiran ni Inting iti utang na, agungat matan. Agkakasakit asa o timbagbaga ni Inteng. Ay, unay mo daytan maray. Kababainan ako ni kumparay. Isu abagbagaam. Tama ditikas jay nga ugali na. Idi imutang, puro nagsasaya at dagiti imbagbaga na. Ang idisingiran dan, puro agkakasakit mutten abalikas ti imbagbaga na. Nasken na dumagas ka dito tersina, kabadong. Ay, wait maray. Bagbagaam man ni Tuyang mo Amukon maray. At damot utang na dito tersinan. di singir kon, kaguran na kon. Siya kanon ti kapapangitan na kagawad. Kastamot na reklamo ni Maribanang. Iso baybay antayon. Ta siyak langan ti makamuk ni Tuyang ka. Apay adim magas ka dita tersina ni Marikwanang. Wine, tanda imbaga na kanyak. Kadyak na gustuhan, dyan danon na. Ngay naramid mo. Anya ngay naramid ka. Ay saan kon arumbang ngay palawag paiking ka. Taamom no niya dayta. Puray pay gam ni Kapitan na nabaybayagan na kumparik. Pinagsasawan pa. Kal, talaga anaalas ti ugali dagit at tao. Sika, tinaalas ti ugali na, Tuyang.
Isu asikat ti rumbang ang mapan makisarita. Ay pakpakawan. Apay ko mga aramida ngay dayta. Apay di mo kaya nga ramidan. Kaya't mo ang mapanguro iti binalsay. Ah, siyak etan ti pang oram iti pinalsay. Gawa niya. Ayawanin ti mayat ang makigayam keng ka. Gapoy iti dayta nga ugalaim. Isu ano kaya't mo nga dapay mabati agayam mau. Mapan kan dumawat iti dispensar kadakwada. Tanabatad asikat ti maditi ugali na. Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?